Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav los tham pem txog qhov uas qhov teeb meem uas tub sab tau tua ib tug neeg, ib tug poj niam Hmoob nyob hauv peb zos no na yom. Hauv paus ntsis lus yog vim li cas tub sab ho tua, thiab vim li cas kuv thaij clip video lawm kuv pheej hais tias yog tus mab daum ntawd tua no yom. Thiab cuag li peb twb paub lawm no na. Nyob rau hnub vas thib 10 ntawd ces thaum npais tav su thaj tsam 1 moos ntawd na yom, cov pej xeem nyob hauv peb zos no lawv kuj mus teb ces lawv mus txog tim ib daim qub teb puag tim kev ces lawv ho pom ib tug daum txawv txawv uas tsis tau pom dua, tsis kheev pom dua no xav, tsis kheev pom ntsej muag dua los ib txwm los li, nws coj txawv txawv, yog yos nram tej qab ke. Ces pej xeem no kuj xoob xaim thiab kuj ntshai, hnav ces tsis txho thab ham txaij, ntoo lub kaus mom kwv ib rab phom kej, ntoo lub kaus mom thab ham no na yom, los raws pej xeem lawv lais ngas, lawv los lais ngas rau, lawv hu rau peb tus nais npab li ntawd no yom. Ces lawv hu hais tias muaj neeg txawv txav li ntawd kom nais npab nws ho teeb taab ib co poob kas koos lom tuaj mus saib no ces tom qab ntawd thaj tsam 2 moos ntawd ne yom, ces nais npab kuj hais poob kas koos lom tab sis mas nws kuj tsis nyob tsev tag lawm thiab, ces kuj xav tias tej zaum pub thawj lawv tuaj mus dab tsi dhau kev es lam ncig xwb ces kuj ho tsis mob siab rau pes tsawg thiab no xav. Ces tom qab ntawd ces cov niam txiv pej xeem ntawd nws kuj mus ntsib tus txiv uas tus poj niam tuag ntawd tus txiv na, nws caij tsheb los mus tsev no, nws mus ua me ntsis laj kab vaj nyuj ces nws caij tsheb los mus tsev ces nws kuj ho hais kiag hais rau tus txiv ntawd hais tias, Ob, puag ta kuv pom ib tug pub thawj mas nws coj txawv tsawv mas koj mus no pem seb puas pom na, koj mus pom mas koj cia li mus hais kom nais npab lawv cia li tuaj mus saib tsam ib ntsis muaj teeb meem rau niam txiv pej xeem li cas no ces tus ntawd los mus, raws li tus ntawd hais mas nws los kuj tsis pom dab tsi lawm, ntshe tus mab daum ntawd nws kuj nkaum nram tej qab ke lawm no yom, ces tsis pom dab tsi lawm thiab no ces nws los mus txog nram tsev no ces kuj tsis pom dab tsi no na, raws li nws hais. Ces thaj tsam npais 2 moos tawm me ntsis ntawd ces kuv muaj ib tug txiv ntxawm tuaj mus teb. Nws kwv ib rab phom luam thiab yog ua lws luag tuaj mus teb. Tuaj mus txog ntawm ntu kev uas kuv thaij hnub ib ntawd kuv thaij tus niam ntxawm xiam ntawd tom ntej ntu uas kuv thaij cov las tham tsis tsawb uas thiab cov ntsuag nws noj noj sab pem toj pem no. Tuaj mus txog ntawd ces tus daum ntawd nyob pem qaum kev ces cas nws tsav tsheb, ua cas nws tsav tsheb dhau plaws cas hnov ib phom nrov muaj ceem muaj ceem pob ntseg lag tas ntawm nws ib sab ntawd no na. Ces nws ntsia, nws nres kiag tsheb nrad ces nws tig loo los mus saib ces tus daum ntawd nyob saum qaum kev zaum thib pob saud. Nws twb sawv khuav yuav khiav no yom, tab sis nthe heev heev, nws kwv rab phom loj thiab ces nws nthe heev heev ces tus daum ntse pem ces nws hais tias, Ua cas koj yuav tua dab tsi los yog koj tua kuv cas phom yuav nrov luaj ntawm ua kuv pob ntseg lag tas no ces tus pub thawj ntawd tus mab daum ntawd kuj tawm los kuj hais tias, Ob, tsis yog kuv tua koj, nws twb yog kuv pom ib tug nas dhia nram qab ke nrad, tab tom koj caij tsheb tuaj es kuv tua tus nas ntawd es thiaj ua rau phom nrov ntawm koj ib sab ntawm koj xwb, tsis yog kuv tua koj no ces tus txiv ntxawm ntawd kuj tsis xav hais tias ntshe tus pub thawj ntawd tua nws thiab no lauj. Ces nws muab cem ob peb los tas ces nws kuj cia li mus teb lawm, dua tsis paub dab tsi na yom, nws cia mus teb lawm. Nws mus teb ib hnub tsaus ntuj nws tsis paub dab tsi li na. Lam caj ntawd ces tus niam ntxawm uas tau tag sim neej ntawd nws tsev neeg nws muaj ib tug txiv hlob tau tsav lub tsheb thauj nws tus poj niam tuaj. Tuaj txog ntua ntu kev uas kuv thaij uas cov txiv tsawb thiab cov noj noj ntsuag es lav tham nws ntu kev ntawd ces pom ib tug pa hlauv pem qaum kev los tav kev li kuv piav ntawd, tav ib qho, tav txoj kev du du uas tsheb cav dhia pem na. Ces nws txawm hais, lawv tsis xav li cas na, lawv tsis xav hais tias tsam muaj neeg phem tav no ces rau qhov neeg dhau dev thiab muaj nyuam yaus thiab tsam nyuam yaus txhoj pob nyuam yaus tav xwb, lawv tsuas xav li ntawd xwb. Ces lawv kuj tsav tsheb lug zog sab nrad, cov ob leeg ob leeg ntawd mas zoo nkaus li pub thawj tsis lav tua thiab no yog, tsav tsheb lug zog sab nrad. Ces lam caj ntawd ces kuv ho muaj ib tug txiv ntxawm tuaj mus teb, txog qhov ntawd los tus pa ntawd tseem nyob li, tus txiv ntxawm hnav tsho xiav hnub i na, tus pa ntawd tseem nyob li qhov qub ntawd thiab. Ces nws lug zog sab nrad thiab, yog nws nres ces tua nws kiag li lawm hnub i os. Tsis yog tus niam ntxawm i na, yog nws nres kiag muab tus pa nws pov tseg ces tua nws. Ces nws dhau plaws lawm thiab. Ces ho tuaj kiag uas tsev neeg uas raug tua ntawd, ib tug muam thiab yawm yij tuaj sib law liag ntawd thiab los. Tuaj kiag ces tuaj txog ntua tom uas tus niam ntxawm xiam ntawd na, xyov yog tus daum ntawd twb los nkaum saum qaum kev es twb taw taw phom rau nkawd tus ntxhais tus vauv ntawd los ua cas. Tuaj txog ntua ntawd ces nkawd lub tsheb nkawd dhia lej plaub nrad tuaj ces yuav hloov los rau lej peb no ces ib txwm tsheb twb tsis tau zoo ntawd na. Tuaj txog los txog ntua qhov ntawd cas txo tsis laib rau tus lej peb li ces tsheb tsis muaj zog ces leej tsis nto ces tus poj niam nqis kiag los thawb lub tsheb nto kiag ntawd pob maj maum uas tus pas tav ntawd ces qhov tav ntawd ces ho txo laib lub tsheb los rau lej peb lawm. Ces ob niag mam mus. Ces tom qab ntawd kiag xwb ces Thu Nyus hais lus Hmoob Moos Loob no yog hais 3 moos ntawd, peb mas nyiam nyiam mloog Thu Nyus xeev Luas Phub Npas ntawd no yog hais yuav luag tas ntawd thaj tsam 3 moos npais, 3 moos kheeb tej ntawd, ces tus txiv, tus tuag ntawd tus txiv nws los txog tom tsev na yom, ces tus niam uas tuag ntawd nws tsau tau ib co txhuv no xav, tsau tau ib co txhuv ces nws yuav cub los puab ncuav no ces tus txiv los txog lawm ces ho nws thiaj hais rau nws tus txiv tias, Yog koj los txog lawm no ces muab lub tsheb rau kuv caij coj mus yuav ib qho nab tas nram mab daum nrad coj los, nram hab nrad coj los ua ncuav noj no ces muab kiag kav ces tsheb saum lub, hais tias kav ces tsheb nyob saum qaum tub koj no ces muab ib qho nyiaj rau kuv seb koj muab nyiaj cia twg no ces tus txiv tias nyiaj nyob hauv lub tub hauv ko, ntawm lub hnab ntawm ko no ces tus txiv kuj tsis saib thiab xyov nws muab nyiaj ntau npaum li cas tsis paub thiab. Ces nws thau kiag tau nyiaj ces nws ev kiag lub kawm thiab ntoo kiag kaus mom li peb thaij thaij ntawd, nce hlo tsheb dhia tuaj mus lawm xwb ces cia li tuaj mus li ntawd lawm xwb. Ces lam caj ntawd kuv tus kheej kiag yom, kuv nyob hauv tsev xwb hnub ntawd, ces kuv kuj lib xov tooj mloog nkauj ua si hauv tsev ces kuv txiv nyob, kuv txiv peb sawv daws nyob ces kuv txiv txawm txib kuv hais tias, Tub, koj nyob hauv tsev koj nyob xwb no ces yuav tsaus ntuj thiab tshav ntaug zog lawm thiab ces koj los thauj koj niam, neb ho mus pleev niag nyuj uas hnub ib kuv saib nws lwj thiab neb mus pub npua tim teb na no ces kuv niam ho sawv los npaj khoom thiab nws sawv los, kuv niam nws npaj khoom thiab nws los tu zaub npua, nws los tu tej ntsev tej tshuaj kas tej yuav pleev nyuj na yom, ces tu tiav. Ces thaj tsam npais 3 moos npais 10 tej ntawd ntag na, 3 moos npais 10 ntawd ces wb thiaj li sawv taw ntawm tsev ntawm zos Huab Thum no mus. Ces wb sawv taw mus ntsib kiag ob tug niam ntxawm, peb ob tug niag ntxawm thiab pem ib qho kev tav uas ze thaj tsam ntawm tus tub sab tua tus poj niam Hmoob ntawd. Ces wb ntsib kiag ces nkawd mus yos nceb liab los no, wb ntsib kiag ces wb kuj tsis noog dab tsi ntawm nkawd thiab. Ces wb dhia mus txog ntua pem kev tshuam, wb lem mus txog ntua tom lub vos hav uas ho nce toj no ces kuv ntsia, kuv yog tus tsav tsheb ces kuv ntsia kiag pem hauv ntej cas, o, muaj ib tug poj niam pw txawv luaj pem, pw xyab luas ib sab ceg xyab ib sab ceg cawm pem. Ces kuv poob siab nthav lawm thiab cas hnub no yuav pom ib yam txawv luaj no yog khiav tsheb ceev txawv thiab ces khiav tsheb sam zim yuav luag txog ntawm tus poj niam ntawd sab ko taw na. Yuav luag txog ntawd ces kuv mam li ua qhov muag, kuv mam li ntsej muag mus ntsia tus poj niam Hmoob ntawd tseeb tseeb ces nws tuag, nws plim pliaj ntu na. Thaum ntawd paub tias, tsis paub tias nws tuag los tsis tuag tab sis nws plim pliaj ntu ua sab nrad lawm. Ntsia kiag ntawm nws kaum ncauj ces ntshav ces ntws yaws zoo nkaus li qhuav tsawv lawm ho ntsaum thiab yoov tej ntsauv zom zaws ces kuv ces ib ce tuag tas li, tsav tsis tau tsheb li ces kuv tias npab cas leej twg tus poj niam los pw tib tug txawv ua luaj li ntawd es yog ntog tsheb los yog tsheb sib nraus los yog ua cas cas tsis pom tsheb tag li lawm no na. Ces kuv niam wb ob leeg puav leej hais ntawd ces wb dhau ntawd tom ntej ces kuv nug kuv niam tias, niam, koj puas paub niag poj niam Hmoob ntawd yog leej twg no? Ces kuv niam mas hais tias, o, kuv paub mas, ntsia mas zoo nkaus li niag ntxawm Xeem Lauj na. Tag kis no yog nceb tim hav zoov mas sib ntsib mas cev khaub ncaws ntawd mas yog niag ntxawm Xeem Lauj, tsam yog niag ntxawm Xeem Lauj xwb no. Ces kuv saib zoj hais tias, o, tsis tsum na, tsis tau lawm, txhob mus teb, rov qab mus nram zos. Tab tom hais tias lub sij hawm uas wb tuaj mus ntawd ces peb tus dej hauv zos siv hauv no nws tu tu thiab na yom. Nws tu tu thiab ces kuv txiv nkawd yuav mus kho dej no na. Ces kuv txiv yog nais npab hauv zos no, ces ntshai tsam kuv txiv nkawd tuaj dhau mus kho dej lawm thiab ces tsis tau kev sab laj ces haj yam yuav nyuab thiab, haj yam yuav lig lawm. Ces wb lem ceev ceev dhia mus seb puas ntsib kuv txiv nkawd qhov twg. Hais ntawd rau kuv niam ces wb muab tsheb thaub kiag ces lem loo rov qab los ces lwm thaum rov qab los mus tsev ces yeej dhia rov qab txoj kev qub los mus xwb na, ces kuv yeej tsis tau luag ntsia tus poj niam ntawd li lawm, rau qhov ntshai dhau li lawm. Nyob laus li no yeej tsis tau pom dua, tsis tau kawm hnov dua, thaj tsam ze ib ncig ntawm no yeej tsis tau hnov dua li ces rau qhov ntshai dhau li lawm na. Ces kuv tsav ceev tsawv dhia ceev tsawv los mus ces ho los ntsib kiag uas kuv txiv thiab kuv tus txiv ntxawm nkawd tuaj mus kho dej nram peb qaum zos nram no ces, o, txiv, tsis tau na, muaj ib tug poj niam Hmoob nyob pem kev pem mas pw xyab luas nram qab ke xwb, ntshav ntws yaws xwb mas xyov yog raug tua los xyov yog sib, nws dhia tsheb mus rau npob ntoo ntawd es tsheb ya nram qab ke lawm los xyov yog ua cas tsis tau pom, tsis tau paub li na. Mas tus poj niam pem mas ntshe nws yuav tsis zoo neeg lawm no na, ntshe yuav tuag lawm xwb. Mas raws li kuv niam hais mas ntshe yuav yog niag ntxawm Xeem Lauj no ces kuv txiv thiaj li, peb thiaj lem loo tsheb rov qab los pem los txog ntua nram zos no. Ces kuv txiv thiaj li pais ceeb tsuag tsuag rau cov kwv tij uas muaj kam xoom xaim ces tsam yog lawv tus neeg no ceeb kiag rau lawv, lawv kuj nyob tsev thiab xwb, hnub ntawd tsis muaj dab tsi. Ces kuj ceeb tsuag tsuag rau ob peb cov huam nab poob kas thiab cov koom luam, huam nab koom luam thiab cov hauv nais npab nais npab. Ces dhia tuaj thaum ntawd npais thaj tsam 4 moos na, ces peb dhia tuaj, peb dhia li kaum tawm leej 20 leej ntawd tuaj mus saib. Ces tuaj mus ces saib li qhov hnub i uas kuv thaij rau peb sawv daws tau saib ntawd, peb sawv daws tuaj txog ces kuv cia li thaij li ntawd xwb na. Ces qhov hauv paus ntsis lus uas ib tsoom phooj ywg na yog kuv post hauv Facebook ces kuv pheej hais tias tus mab daum tau tua peb tus niam ntxawm no mas, tos ho paub hais tias yog tus mab daum no mas Vim hais tias tus mab daum ntawd nws tau tshwm ua ntej nram cov qub teb nrad, mas cov niam txiv pej xeem pom lawv, pom nws nrad na yom, twb pom ua ntej nrad lawm, mas twb cwb zoo zoo hais tias yog tus mab daum. Lam Caj ntawd twb, kuv tus txiv ntxawm, nws twb raug tua, twb yog tus mab daum ntawd tsis nco qab tham na yom. Ces peb nyob tsaus ntuj tus txiv ntxawm ntawd tsis paub plaub dab tsi los tus raug tua ntawd os. Nyob tsaus ntuj ces peb zov zov tus tuag ntawd tsaus ntuj ces tam luaj cov nab thib puas kas xom moos tuaj txog, lawv tuaj kuaj, ces tus txiv ntxawm ntawd mam los pem teb los, maub los txog ntawd cas tsheb coob li coob ces nws tsis paub ces nws los txog nws los saib ces o, neeg tuag no ces nws mam piav tib tug tsheej hnyo hais tias, zoo qhov puag ta tus daum ntawd tua tsis raug kuv na, tus daum ntawd tua kuv lawm thiab. Yog tus daum ntawd tua raug kuv ces hmo no tus tuag ntawm kev no tsis yog kuv, tsis yog tus niam ntxawm no na, yog kuv. Zoo kawg nkaus thiab qhov uas tua tsis raug kuv no ces peb sawv daws mam li, o, cas koj yuav tsis tshua tsim txiaj, cas twb tua koj es koj ho tsis los ceeb rau peb cov kam zej, niam zej txiv zos poob kas koom luam, cov nab thib zej zog nram no na. Yog txhob koj los ceeb, koj hu xov tooj los qhia peb, ces yuav tsis muaj cov teeb meem no tshwm sim. Ces nws los kuj txhaum lawm thiab ces nws tsis pom qab hais cas thiab na. Ces tam sim ntawd tham li ntawd, tso tseg li ntawd ces sab laj li ntawd ces cov nab thib puas kas xom moos lawv tuaj kuaj tag, ces kuj tsis muaj dab tsi, kuj hais tias tej zaum nyaj yuav tsis yog niam txiv pej xeem hauv zos no tua. Lawv kuaj mas lawv hais tias tus no mas ntshe yuav yog thab ham tua no na yom, cov nab thib lawv cov vib xas kas lawv kuaj, rau qhov hais tias nws tsom kiag tib neeg qhov chaw tuag tua xwb, tua kiag ntawm caj dab cog no, ces yuav tsum yog ib tug thab ham tua xwb mas thiaj tua qhov no, tua kiag kom tuag xwb no yom. Ces lawv kuj muab tus qauv no coj los ua dab ua qhua raws li peb Hmoob kev cai na. Ces Nais Npab uas yog kuv txiv mus nrog rau pos kas xom lawv kuj teej tab ob tug poob kas, yog peb ob tug Hmoob na yom, ob tug poob kas khov kho na. Ces tej tuaj mus kuj ceeb, kuj hu rau lub sij hawm kuv hu lawv tuaj mus kuaj ntawd na yom, ces kuj hu ceeb rau tes lab npab kom lawv zov cov uas txhij poob kas koom luam los yog txhij cov nab thib hauv zos hauv zov txhua tauj ncauj ke, raws li cov ncauj ke uas lub tsheb no dhia tuaj mus lawm no na. Ces kuj txhij lawv zov ces leej caj ntawd ces thaj tsam 8 moos tuaj tsaus ntuj ntawd yom, lawv muab tus qauv ntawd coj los mus ua dab ua qhua ntawd ces teej tab ob tug koom luam poob kas uas txiv neej yawg khov kho li kuv hais ntawd nqis nce tuaj mus txoj ncauj ke uas lub tsheb ntawd tuaj mus lawm, tuaj mus xwb cov zos nyob ib ncig ze uas txoj ncauj ke ntawd seb tua thaj tsam 4 moos ntawd puas pom lub tsheb liab, lub tsheb veb liab, tus tib neeg loj siab tsawv, yog peb pom tsis tseeb nyob nram hav nroj xwb ces peb xav tias yog neeg me no ne yom, neeg me tsawv no tab sis mas qhov tseeb tiag tus tub sab ntawd loj heev na, loj thiab muaj zog heev no na, raws li cov coj nab thib lawv mus ntes lawv hais tias lawv ntes ntes neeg yav tas los lawv tsis tau ntes ib tug loj npaum li no na yom. Cov coj nab thib uas koom loj poob kas hauv peb zos no na lawv hais li ntawd. Tus no yog tus uas loj thiab muaj zog tshaj, tab sis mas pej xeem, cov pej xeem lawv las nyas rau peb tias lawv pom mas zoo nkaus me tsawv, hnav tsis tso thab ham txaij ntoo lub kaus mom li kuv hais ntawd puag ta. Ces tuaj mus xwb xuam ntawd txog lub zos Loos Lav ces kuj ntsib cov niam txiv pej xeem mus ua teb los. Ces lawv kuj tias, Ub, puag ta mas tsaus ntuj mas pom ib tug daum hnav cev tsis tshua txaij ntoo lub kaus mom thiab kwv rab phom kej dawb dawb mas dhia tuaj mus txoj ncauj ke Huab Has tod lawm na no ces cov ob tug koom luam poob kas ntawd kuj dhia tuaj mus rau lub zos Huab Has, kuj noog lawv kuj mus, cov niam txiv pej xeem kuj tsis pom, tom lub zos Huab Has kuj tsis pom dhau thiab, tab sis mas tsaus ntuj lawm tsam dhau los ho tsis paub thiab no na. Ces kuj tuaj mus xub thub nrog cov uas nrog nais npab tom Huab Has tod, tswv zos tom Huab Has tod, ces nws kuj teg tab li ob tug, peb tug poob kas koom luam nrog peb ob tug poob kas ntawd, lawv kuj nqis tuaj mus kuaj ib ncig ze ntawd kuj tsis pom. Nyob rau lub zos Huab Has tod mas ib txoj ncauj ke kuj hla tau mus rau sab Meem Pov Xeem thiab, mus rau xyov tias yog lub kum dab tsi no, lub kum dab tsi kuv tsis paub, tab sis mas rau cov zos, lub zos Poom Hab, lub zos Poom Xeem na yom, ces yuav hla mus rau sab dej, yuav hla tus dej Naj Xeem tod, ces hla tau mus rau sab Meem Pov Xeem tid thiab no ces, ub, ntshai tsam tus daum no dhau mus lawm thiab ces lawv thiaj li teg mus, ob niag ntawd thiaj li teg mus tsis pom ces cov poob kas tom zos Huab Has tod kuj rov qab los tsev lawm. Ces peb ob tug poob kas kuj teg mus rau lub zos Poom Hab ntawd, kuj mus noog kiag tus nais npab nrad, txoj ncauj ke uas hla mus rau Pov Xeem nrad ces lawv kuj hais tias, Ub, qhov teeb meem no mas lawv muaj neeg twb ceeb kiag rau peb lub sij hawm uas thaum nag hmo 4 moos ntawd na. No ces peb twb txhij neeg lav thoob plaws lawm thiab kuj tsis pom tsheb dhau los mus thiab. Cia peb mam tiv tam mus saib li cas thiab mam sib pab nrhiav no ces cov pov kas xos mws, pov kas xos npab nrad los lawv puav leej nyob thaiv kev tag nrad lawv kuj tsis pom thiab, lawv kuj muaj ib lub kum nyob ze ntawm txoj ncauj ke ntawd thiab no yom. Ces lawv kuj nrhiav tag kuj tsis pom, kuj zov lawm kuj tsis pom tuaj dhau thiab no. Ces ob tug ntawd hnub vas thib 11 lawm os, hnub ntawd hnub tshiab vas thib 11 lawm. Ces ob tug huam nab, ob tug poob kas ntawd kuj, lawv kuj hu, nyob kuj muaj ib tsab xov tooj hu ntawm lub zos Huab Has, lub zos Huab Kheeb tuaj mus rau nkawd hais tias, Ub, hnub no mas pom ib tug mab daum li nej hais ntawd ntag na, caij lub tsheb ve qas liab kwv rab phom no na, caij lub tsheb ve qas liab kwv rab phom, hnav cev tsis tshua txaij li nej hais ntag, ntoo lub kaus mom li nej hais, caij tsheb los ntawm ntu kev zos Loos Lav thiab Huab Has kis nrab ntawd tuaj lawm na no ces ob tug pov kas xos ntawd na, ob tug pov kas xos ntawd thiaj li tej loo los pem zos Huab Has pem no, los rov qab los thov zos Huab Has lawv. Cov nais npab ntawd lawv kuj tej taab li ob peb tug poob kas koom luam ntxiv. Ob tug ntawd ces lawv kuj mus kuaj tos nrhiav kuj tsis pom thiab. Ces nyob thaj tsam li 1 moos ntawd yav yuav tsaus ntuj ntawd ces nais npab hauv peb zos no los yog kuv txiv na yom, thiaj li hu loo xov tooj, hu loo xov tooj rau ob tug pov kas xos ntawd tias neb dua twg lawm no ces ob tug pov kas xos ntawd tias, lawv hais tias pom tus pov thawj ntawd nyob hla dhau ntawm ntu kev ntawm zos Huab Has thiab zos Loos Lav ntawm no ces peb los nrhiav tom no ces txhob nyob tom ko lawm, los tom no peb pom pob maim tom no lawm, lub tsheb, peb pom lub tsheb tom no lawm no na. Hais xov tooj li ntawd, cia li los tom no sai li sai tau na yom no ces ob tug ntawd kuj nce hlo los li hais li sai, sai li sai tau li hais ntawd. Ces kuj nce los mus ntawm qhov pob maim ntawd, qhov pob maim ntawd mas Ncaim tsis yog ncaim mus txoj kev mus Loos Lav na yom, txoj kev mus Loos Lav mas ncaim mus rau Hwj Kheeb, ncaim mus rau zos Phu Thoo mas mus hla mus rau sab Xiav Khuam los yom, txoj ncauj ke os. Lub zos qhov paub maim ntawd mas ho rov qab los rau nram zos Pham Npoob lawm, mas yog nram ncauj ke uas Moos Phoo Xais tuaj lawm no. Ces paub maim ntawd mas nyob ib nyuag deb tsawv ntawm lub zos Loos Lav ntawd tid, txoj ncauj ke ntawd mus teb xwb. Ces lub zos Daum Pham Npoob los tuaj txoj ncauj ke ntawd mus teb, ho lub zos Hmoob Loos Lav, zos Loos Lav los lawv kuj mus txoj ncauj ke ntawd mus teb thiab xwb. Lawv pom paub maim nyob nram txoj ncauj ke nrad kawg, nram txoj kev teb nrad kawg no, ces lawv thiaj li pais zov nram lub tsheb nrad, zov thaum 2 moos ntawd no yom. Ces lawv kuj xum thoob nrog nais npab Pham Npoob, poob kas Pham Npoob no yom, poob kas koom luam zos Pham Npoob ntawd kuj sib pab koom tes, ces lawv kuj tso poob kas nrog rau cov niam txiv pej xeem zos Pham Npoob los puav leej sib pab koom tes thiab. Ces sawv daws kuj nyob zov ntawd, lawv tso tus huam nab poob kas zos Daum Pham Npoob nrad kuj ua teb ua ke nram nrad no na yom. Hais ntawd mas tus Daum ntawd mas nws yog thab ham na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tus na. Tus tub sab ntawd mas nws ua thab ham los mus, tab sis mas nws tau nyiag lawv ob lub tsheb no na, raws li lawv tham. Ces nws tau nyiag lawv ob lub tsheb muag, ces nom tswv tau muab nws ntiab tawm thab ham thaj tsam lub xyoo no sai sai no xwb, thaum ib hlis ntuj ob hlis ntuj ntawd xwb no na. Nws tawm thab ham tau ob hlis peb hlis no xwb. Ces nws yuav poj niam, nws yuav ib tug poj niam loj, nws yuav ib tug poj niam loj mas nyob rau lub zos Kov Vaj los yog zos dab tsi no, lub zos Kov Vaj los yog zos dab tsi no, nws tus poj niam loj muab nws nrauj lawm thiab no na. Ces nws cia ua neeg laib neeg lees, ncig ntuj ncig teb, ces nws cia tuaj txog tom lub zos Pham Npoob tod, lub sij hawm thaum ib hlis ntuj ob hlis ntuj xyoo no ntawd na yom. Ces nws cia li tuaj thawj ib tug poj niam nyob tod, tuaj yuav ib tug poj niam tod tuaj thawj tod. Ces xyov yog li cas hnub ntawd nws ho nce nram nws qab teb nrad tuaj tim peb zos, ces nws cia tuaj tua peb ntawd li ntawd xwb no yom. Kuv ho rov qab los tham txuas ntxiv ntawm qhov uas lawv mus zov ntawd na. Tham mus tham los los thov nej sawv daws zam txim pub thiab. Rov qab los tham txuas ntxiv ntawm qhov cov nais npab nrog rau cov poob kas koom luam, pos kos xom kuj pos kos xom moos lawv txoj kev koom tes na yom. Lawv rov qab los zov ces lawv tso tus, thaum 2 moos thaj tsam 3 moos, 2 moos 3 moos ntawd na, ces lawv tso tus poob kas, huam nab poob kas ntawm lub zos Pham Npoob nrad ua tus mus tib tam saib xyuas xas phaj nram uas lub tsev nrad seb pom lub tsheb nyob pem no lawm, kam xoom xais mas tsam yog tus Daum ntawd no na yom. Tus poj niam hais tias mas tsaus hnub uas tua neeg ntawd mas tus txiv ntawd tau nce nram nws qab teb nrad mus tim sab uas Huab Xuas, sab Huab Xuas mas yog sab los tim peb ciam teb lawm os yom, mas mus tua nas nrad lawm no na. Ces pais ib hmos ib hnub tsaus ntuj ntawd lawm, ces tag kis no ib hnub mam li los txog no na. Ces tus pos kos xom, huam nab pos kos xom uas zos Pham Npoob ntawd nws thiaj mus, ces tus poj niam nws nyob nram teb ces nws thiaj mus noog tus poj niam, ces kom tus poj niam cia li mus kuaj mus tshawb seb lawv pom tsheb pem lawm seb ho puas pom kas ces tsheb puas pom khoom kas li cas no na. Ces lawv mus kuaj hauv tus Daum ntawd, tus tub sab ntawd yom, thov txim ntau, tus tub sab ntawd nws lub hnab no cas pom tus kas ces tsheb li hais tiag ces coj los piv, coj los sim lub tsheb los kuj yog tiag tiag li lawm no ces lawv kuj rov qab xa tus kas ces ntawd coj mus ntsaws rau hauv lub hnab. Tus Daum, tus tub sab no mas nws zov nas pem tua nas lawm os yom, pem tua nas. Tus tub sab no mas tsis tshua ua teb no na, nws tus poj niam hais os. Tsis ua teb, nws mas tsuas yog laij tua nas tua noog xwb, ces 1 moos 2 moos xwb los nws twb mus tua nas lawm no na. Ces nws mus tua nas lawm. Ces tus poob kas ntawd kuj rov qab nqa tus kaim ceg tsheb ntawd mus nraws rau lub hnab nroog li qub. Ces nws zov zov nyob ntawd, nws daim teb los kuj nyob ze ntawd thiab, ces nws ncig mus los los ntawd, zov zov thaj tsam li 6 moos 7 moos yav tsaus ntuj zuag ntawd na. Ces tus pub thawj ntawd nws mus plob tua nas nws kuj los. Ces lawv cov poob kuj hu xov tooj los qhia cov pos kas xom muag, pos kas xom kuj lawv thiab nrog rau nais npab, cov nais npab cov cauj naj thij ntawd na yom, kuj hu xov tooj tuaj mus qhia, los mus qhia rau lawv hais tias tam sim no tus paub maim los lawm, mas npaj na, ib ntsis yog nws noj hmo tas nws pw mas npaj, kuv mam saib seb nws ho pw qhov twg no ces kuv mam los qhia nej no ces npaj, nws rov qab los lawm no ces cov ntawd kuj nyob, lawv kuj xav tias tej zaum tus daum nws noj hmo tag ces nws yuav pw no na. Tsam nws noj hmo tsuag tsuag tas cas nws cia li nqa hlo cov cuam koob uas cuab nas ntawd na yom, taug txoj kev kwv dej ua tom hav dej lawm, cuab nas lawm thiab no lauj. Ces lawv tos, hu xov tooj hais tias nws cuab nas lawm thiab ua siab ntev no ces tus huam nab poob kas hu li ntawd los mus na yom, rau lawv li ntawd, ua siab ntev nws mus cuab nas lawm. Nws pais cuab nas ces nws pais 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 kam ntev loo no, thaj tsam li 11 moos na mam li los txog. 11 moos na ib tag hmo hnub vas thib 11 ntawd sub, nco tsis zoo pes tsawg, vas thib 11 los yog vas thib 12 ntawd, vas thib 11 ntawd no na, vas thib 11 ntawd, ib tag hmo ntawd, 11 moos ces nws mam los txog ces nws mam li los hlawv ib tug nas ua hmo noj tag nws mam pw ces thaj tsam 12 moos ntawd lig heev lawm no na. 12 moos ntawd tsis nco qab hais thiab, nws rov qab los txog raws li nws tus poj niam hais mas nws los mus kuaj tus kaim ceg tsheb no tseem nyob li qub no ces nws thiaj zoo siab no thiab. Ces nws los ua nas khuas nas noj, tus poj niam mas nyob li tsis paub plaub li thiab no ces khuas nas noj tag ces nws pw, nws mam li pw ntawm nws tus poj niam ib sab ntawd ces tus poob kas yeej qhia lawv hais tias zoo, nws los rov qab los, nws mam nce los xoom thoob nrog lawv mam tham nrog lawv hais tias kuv saib mas tus poj niam tus txiv mas yog tus pw ntawm tus poj niam ib sab mas yog sab xis ntag na, pw ntawm ib sab xis ntawd ntag, mas nej mus mas mos kiag ntawm sab xis ntawd ces yog nws li lawm ntag na. Ces lawv mam li nqis pem no mus nram daim teb nrad thaj tsam li rau xya lab thiab ntsej tog thiab ntxhab ntxhab thiab tsaus ntuj ntawd na yog, mas lawv tsis tawm teeb li no na, raws li lawv los tham rau peb mloog thaum ntawd mas peb kuj los pab cov kwv tij uas tsev neeg ntawd xiam ntawd ua hauj lwm lawm thiab, peb tsis mus nrog lawv ntes, mas lawv los tham mas lawv hais tias lawv mam maub xuas dub phab ntawd nrad, qhov zoo nkag los nkag, qhov zoo mus los mus, zoo xuas los xuas, lawv yeej tsis tsom teeb li, rau qhov ntshai tsam ib ntsis tus daum ntawd pom ces nws dhia lawm thiab no yom. Ces lawv maj mam nkag mus txog nrad ces lawv sab laj ces hais tias txhob mus coob heev thiab, mus ze ntawd ces kom mus thaj tsam li rau xya leej mus puav ntes xwb, ho ib co mas nyob pem tej no, tsam nws dhia los ces ho tau ntes pem tej uas kev no thiab xwb no ces lawv tso kiag cov uas huam nab pos kas xom, tas luaj kuj tas luaj mws, cov muaj zog thiab cov uas muaj pab xu kam ntes neeg los mus lawm thiab, tso cov siab tawv xwb no yog. Lawv mus kuaj mas lawv hais tias tus daum ntawd mas tsis yog daum me na, muaj zog heev na, lawv kuaj thiab cov raws li npab phaj npooj os, poob kas lawv hais tias tus daum ntawd tsis yog me, nws neeg loj, mas yuav tso cov neeg khov mus ntes mas thiaj tau no ces kuv ib tug txiv ntxawm nws yog poob kam ntawm zos no thiab nws thiab ob peb tug tam luam kum thiab ob peb tug tam luam mws, tam luam kheej los puav leej tuaj thiab. Ces lawv pais, ces lawv pais txog ze ntawm pob mais ntawd lauj no ces lawv sab laj hais tias tso ob tug tuav phom nyob ntawm ces kaum tsev ntawm no na mas li rau leej ntawd pais mas npaj mos, muaj lub tsev teb ntawd mas muaj xov tag huv huv lawm no, muaj ob lub qhov rooj, ib lub sab tod ib lub sab tod mas peb leeg tuaj sab tod tuaj, peb leeg tuaj sab tod tuaj no mas, mas tib txhij tuaj mus mos mas tso tus uas txiv ntxawm, tso kuv ib tug txiv ntxawm, nws yog poob kas hauv zos no thiab, nws loj rog muaj zog na yom, tso nws ua ntej loo ntag no ces nws thiaj li pais daws kiag lub qhov rooj xav tias khi, yuav khi tsis tshua zoo no mus daws no, muab qhaib zoo rawv rau sab hauv lawm no, raws li nws tham os. Muab hlua khi zoo rawv rau sab hauv lawm ces tes mus daws ces pheej hnov kib khauj kib khauj kib khauj no ces tus poj niam mas raws li nws hais mas yeej tsis tsaug zog no na. Lawv tsom teeb mus saib ces tus poj niam ntsais muag duj doom xwb no na, tus poj niam tsis tsaug zog rau qhov lawv hais tias, tus poj niam tias koj tus txiv mas peb muaj pob mais ntes na, koj tsis zoo qhia nws, koj qhia nws ces koj muaj xuam huam nrog nws thiab no ces tus poj niam nws tsis qhia li no yom. Ces tus poj niam ntsais muag duj doom xwb, tus txiv tsis tsaug zog no yom. Ces dawj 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 ces zoo li nrov nrov ces tus txiv txawm zoo nkaus muaj ntsis hnov tsis tshua meej los ces hnov meej los tsis paub thiab lauj, ces hnov ncaj ib suab no yom, ncaj ib ce thaum yus tsaug zog ces yus ncaj ib ce thaum ntawd na yom, ncaj kiag ib ce ntawd ces tus txiv ntxawm ntawd nws kuj poob siab nthav lauj, poob siab nthav ces tsam hnov no ces nws cia li tsis daws lub qhov rooj ntawd ces nws cawj tawg lub qhov rooj ntawd ua nws ntxeev hlo tam sim ntawd ces nws yaj tog mus caij hlo hauv siab na yom. Caij hlo hauv siab ces nias kiag caj dab nyem caj pas ntawd, nias kiag caj pas ces ua nws ntxub nrov eg nrad no na, raws li nws hais os. Ces muaj zog tiag tiag no na, raws li nws tham os. Ces nws nyem kiag caj pas nti ua nws tes plam plaws ces nws nias kiag ob sab tes ces lam caj ntawd muaj kiag ob tug tam luam, ib tug tam luam mws, ib tug tam luam kum no na, kuj yog peb cov Hmoob thiab. Yaj tog los mus muab kiag lub taub hau nias kiag rau hauv ob tug, ib tug los nias kiag ob sab tes, sab taw pab thiab ces cov koom lom poob kas mam li dhia dig ntwg los mus tsuj, kuj tsuj ntaus kuj ntaus, ncaws kuj ncaws thiab. Lawv ntes tus daum ntawd mas muaj zog tshaj plaws cov yav tas los li no lawv hais, lawv ntaus kuj ntaus tsuj kuj tsuj los tseem xyob lawv ua nws qaug pes coog rau ub rau no thiab no. Ces lawv muab nws ntes tau, ces lawv thiaj muab cab nce toj los mus li qhov uas lawv thaij, lawv twb muab tso tom Facebook no yom. Qhov ntawd mas kuv tsis tso lawm, yog lwm tus tso lawm. Peb sawv daws kwv tij neej tsa Hmoob thoob qab ntuj no, nyaj tej zaum nej puav leej pom lawm na yom, qhov uas lawv muab tus daum cab nce toj, lawv muab ntaus ntaus nce toj ntawd na yom. Qhov ntawd tsis yog kuv tso lawm, yog lawv tso. Ces lawv thiaj muab cab nce toj los li ntawd. Lawv muab cab los txog saum lub tsheb ces lawv thiaj coj los xwb xuaj, ua txuj los noog lub tsheb hais tias seb nws muab lub tsheb zais qhov twg lawm, tab sis qhov ntseeg lawv yeej pom lawm yom. Ces lawv seb nws muab lub tsheb zais qhov twg lawm, pom nws tus kas ces nyob hauv uas nws lub hnab hauv mas seb nws muab lub tsheb zais twg lawm no ces tus thawj no mas tawv heev. Lawv ntaus li ntaus los nws yeej tsis qhia li no yom, rau qhov tias nws yog neeg ua kam no na yom. Yog nws tseem lees tam sim ntawd tias nws yog tus tuag thiab nws tseem yog tus nyiag tsheb ces ntshe cov niam txiv pej xeem los cov poob kas koom luam zos no yuav chim siab heev, lawv yuav muab nws ntaus tuag, tsis tuag lawv yeej yuav mob laug no na. Nws yog neeg ua laj kam ces nws yeej paub zoo lawm. Yuav lees los cia mam mus lees nram cov nab thib no na, nws paub zoo lawm, nws yeej tsis lees li na. Ces lawv hais npaum li cas los nws yeej tsis lees lub tsheb, tsis qhia lub tsheb li. Ces Lawv muab ntaus ntaus rau tom, los kuj tsis qhia li thiab ces lawv kuj ntshai tsam tuag thiab ces lawv mam mus thau lub tsheb los mas khoom kas mas yeej muab tau raws li cov niam txiv pej xeem uas lawv pom ua ntej tim thaum tsis tau tua neeg ntawd na yog muab tau cev ris tsho thab ham txaij ntawd, muab tau rab phom keb uas yav kav phom dawb ntawd li hais ntawd, ces lawv coj los ces coj los nag hmo, nag hmo hnub vas thib 12 ntawd sawv ntxov, yav uas 3 moos kaj ntug ntawd ces lawv coj los, lawv kuj tsis kam coj los ntawm zos no lawm, ntawm peb zos uas xa thaj thij kwb heb ntawm no lawm rau qhov tias tsam coj los txog ces tswv cuab uas raug nws tua ntawd yuav chim siab ces yuav muab ntaus heev no na. Ces cov nab thib moos, cov nab thib khuej, cov nab thib kum lawv kuj muab coj mus nram moos lawm, coj mus xwb txuam xob txuam, xwb txuam xob txuam nag hmo ib hnub, hnub no.